ya sengwale nyengang bai tangi dele mang ano mang tokni thamsiwa ang tam khaike ba nono tamani hamsang mawo kunda tongkho tamotong nini omar shormani na nasiki jolijak nini bukhawani bagai waisa wisu wanchuk jago ayang oyang ni joli mani kama khana hine phiaba omo dele mang se tabu jifru nang bai kok sapru omo hayungo wanchuk ni jingjali no khlawa busa jakhai tamo khai buthar paisinai ningano tangai tamo ningana sajagya de tamo tei nanglia omo relationship no tamo tei kubuni sajagi thanga hinke oponi kokbuma tamo asiki joli mati nasharma tamo nashar thanga no nang sawai de man ani bukhaw busake ekto kosto mani nini ojoli marong no nogoi busake kap ang horshal nini otom rong no nogoi omo haima tongo oshal bisi salia jepro bukhuni kokbaya nashrama joli ma basi ti afro halok o hamjang ma tonglak angli sarbrum ani 100% riwo o halok no kaham khaina bagai rikha nang bo puila wo fiaba tabuk tiruk ke nini f0 ungui thang tongo fiaba ningni no thamsi joli ma rok no yakar manya hinke angbo sajung sakno samni mangalak nini logi srap saphana tongi mangalak tabuk nini yago ningna kheba narak marano o halok manya nai mano fiaba kaisa kok kahamge khanadi angno no yakar namu sungya omoni baganya asike kok kobang ungo phiaba mungsa samung nangya hinke bokla thangi pai khamo nono yakare